wathi kaloku nina niyayazi sinendlela. Haleluya. Ndiyacinga mna into yoba uYesu wayecinga into yoba fanele bayayazi indlela, ngoba sehambe nabo ixesha elide. Wathi ukuthi noba ehamba nabo wabengekayiqondi indlela. Wathi nincedile Thomas, ungathuli noba ndikhona, ngoba kuyenzeka indlela ikhona ifihlakale. Waqala uJesu wathithwa nguThomas, umthitha kule ndawo ithi asiyazi indlela. Zoshumayela ebantwini mna namhlanje olabasitha abantu andiyazi indlela. Ndivile ngawe kodwa andiyazi indlela. Ndixelelwe ngawe kodwa andiyazi indlela. Sathetha ebantwini abantu andiyazi indlela. Olemande basuthephethe othi ke ngoku watsho ukuthi xa besithi abayazi indlela bamthintile. Wathi ndizawuba yile nto ningayaziyo. Wathi ndizawuba yile nto ningayaziyo. Yamana masekuphela indlela kuphela nohambo. Akuhambeki xa kuphele. Ndiyabakhumbula mna abentliziyo kaThixo, abantwana bakwaIsrayeli bade bathi bejarhwa besukelwa nguFaro badefika elwandle olubomvu yangabikho ngosemahashe. Abefikayo olwandle bathi mayi Moses, bekungcono sifele eGibhithe kunoba siza ngoba kwam. Ndinganishumayela bazalwane, ngoba xa kuphela indlela kwabaphethe ukufa mntakamkhulu. Abazalwane bakhetha ukufa bathi bekungcono. Bekungcono sifele eGibhithe ngoba indlela iphelile. Besikade sihamba sibabaleka, kodwa ngoba sixakelwe lulwandle, lufike lwami ulwandle alayivezi indlela. Ithi iBhayibhile yam xa befikayo wathetha uJehova, wathetha noMoses, wathi Mose phakamisa intonga. Baxelele bangoyiki, phakamisa intonga ube sewukhomba elwandle. Ithi iBhayibhile yavela yavela indlela apho ingekho khona, laqhubeka uhambo. Ndithi mna kuwe noba ungahamba uba yikho indlela uhambo liphelile. Zoshumayela abantwini abathi baphelelwe luhambo. Uhambo bathandekayo lusaqhubeka, lusaqhubeka ngoba indlela uYesu uShiphayi ulobasaya. Uyesu indlela, Uyesu indlela, Uyesu indlela ulobasaya, Uyesu indlela, Uyesu ongababalekela kuyo. Bazalwane, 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 ndiyababona mna abantu abaphelelwe luhambo, waphela ithemba, bathi uhamba ndisekho, impilo ndiyafuna uqhubeka, bathi akusahambeki. Ndizothi indlela ikhona, ndizothi nantsi indlela, Yesu yedwa indlela. Mamela ndiyathandaza, kuyenzeka ulibone iphupha lakho ngamehlo akho kodwa ungakwazi ukufika kulo, kanti udinga indlela ukuyofika ephupheni lakho. Sathi nansi indlela, Yesu, Yesu indlela. Uthi ndimi indlela, ndimi indlela. Bathandekayo ndiyathandaza mna, ndiyanishiya mama Sibhuyi, nguYesu awubazalwane. Bathandekayo nditsho nabalapha mna esebekhona bebengayiqondi le ndlela,
uthi Yesu ngalabasuthe ndimindlela uthi ndimindlela ngamanye amagama ayithi uYesu ndimindlela mntakamntana indawo yakuyo ongayi ngoYesu ufana nongayanga uba uyahamba ngaphandle koYesu ufana nomileyo ngoba indlela kuYesu isalabaya yini bazalwane uYesu indlela sizayithina le nto Thixo into ezawuthwandile uYesu indlela wayikhomba uJohane wathi nansi mfana ayibazalwane mamelani bahlali basemamasphere ningazithembi iinkawe zethu zisiphoxile nathi silakazekile silapha kodwa sakhetha ubalekela kwindlela ningasithobi iinkawe zethu uYesu uthi uJesu mntakamntawu bebeyithembile icawe ngowathi icawe yindlela nantsi uthi uYesu ndodwa uYesu indlela bathandekayo yini semandla nguYesu indlela uYesu indlela uyaletha indlela asesithandaza Peter manithandaza ngathi Nkosi yami angirhaleli nokushumayela ebantwini andizanga nozokuqhaqhavesi ndizokwalatha ndizokhomba njengoJohane wasendulo ndizokwalatha ndithi nantsi imvana ehlambisa isono isono siswa ikawa siswa umfundisi kodwa isono siswa uYesu zayithina le nto zayithina le nto apho ngoba nisibona siphila kakubi ayisithi indlela ubazalwane Yes, izawuthwana le nto bathandela umntakamntana izawuthwana izithina le iyasindlela kase ndibaphi imali ndibacenga abantu banendawo bahlale phantsi ndibaxoxe uba yake yaphela indlela nakweyam impilo yathi sesendinqamile yaphela yawo wafika wandibonisa indlela ngizomethemba mtshalo ngomlayezo uyohola ngenzi manvaleke Jesus Yes, Jesus. Thank you, Jesus.
Mama, Yesu indlela. Mandiyeke. Cela nizoshumayela abashumeli. Cela uyeke. Ndinomthandazo othi sibashiye beyibonile indlela. Sesizichazela kuhle icawe zethu, sabancoma nabefundisi bethu, salibala uyikhomba indlela. Intombi indlela nguYesu, nathi silande ekhondweni lakhe. Ayisithi indlela kodwa nguYesu. uYesu indlela, uYesu indlela. Mamthandazele uYesu, chaza nombiko woba uyindlela. Ufika abazalwane benekhala ngoba bayayazi ngoba xa engekho uYesu ithemba liyaphela. Wathi ndim indlela, ndim indlela. Sizothi nguYesu yedwa indlela, uYesu yedwa indlela. Bayaxoka bathi xutwa neenyoka le nto. uYesu yedwa indlela. Ayinazigubhu nanto le, uYesu yedwa indlela, uYesu yedwa indlela. Okay, xa senidiniwe luhambo lwenu, zelazi intoba kukhona uYesu indlela. Sizothandaza, sizothandaza, siyathandaza. Takamta uzoza ngaphambili. uYesu indlela, uyeyedwa indlela. Wayiveza indlela apho yayingekho khona. Bencamile abantwana bakwa-Israyeli bezithwele izandla, bathi kungcono kufa xa siphelelwa indlela. Wayiveza uThixo indlela apho yayingekho khona. Bahamba olwandleni olubomvu, kanti uThixo uye waba yindlela phakathi kwabo. Sizoshumayela phezu kwabantu abathi baphelelwe lithemba, abathi imizamo yabo iphelile, abathi akusekho kwa nalo Yesu akanifanelanga. Yeyi, nathi sasinamaxaxavithi, sasinamaqele kushibabi, sasimthuka uThixo sizinto ezimenyelisayo, kodwa wasithola, wasiwolela endleleni. Nkosi mayinisikelele. Awushaye izandla kakhulu. Tata umfundisi uNtushana, ngicela uzothenga. UThixo ezulwini, uThixo emhlabeni, wena Nkosi umi kunaphakade, athi lophala kuhle wawukhona endulo, usekhona, usezoba khona. Baba wethu onamandla onke, uyaqala, uyaqhubela uNkulunkulu, wawudala wena wedwa, uphakame kakhulu. Siyafihlakalo, siyasimanga, ubani onjengawe, ubani onjengawe, ubani olinganiswa nawe. Baba wethu onamandla, sonke sibhekana sonke, uthi kusabalala konke, ube wena usahleli, ube wena ungapheli. Izinto zonke zaba khona ngawe, ungekho wena, akubanga khona into. Siyabonga uNkulunkulu wethu, wena bababisa abantu, ubabisela mahala. Thixo wethu onamandla onke, athuthela amandla ebhala, athi silakho Nkosi litshengomlilo na, athi silakho Nkulunkulu lithengesantu, asihlala sabantwana, athi nabina bantwana, athi wena
watu nilenyaja mamlilo niwashuma masafi niwashweza semanela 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 semanula sinako sinamahosedela inasunahoshaka inafinasubete Shabaka Pulete Shabaka Pala was in Fugu Shabaka Wenangela Sabamina Muna Palate Uibogo Togamacaisa Umasila Sila Ulugila Quaco Nagel Casa Moya Wetonamanda Sifilish Loco Moya Wetonamanda Tetane Plesetu Atilo Pala Huga Bakabantu Baba Sindisa Bafigala Gasininyanisha Eltiminium Lipalat Quantipana Bantu Unto Christu Yasua Sinigel Baba Inshaulelo Yakula Baka Saboka Saboka Kulukulu Saboka Gasilako Saboka Tikaretu Matatila Bantu Pasqua Pirasaki Wakaluka Nobo Matatila Bantu Asenjala Saki Sagatila Baba Patesulako Esulako Esulako Sabagabdala was it good. Thank you, Jesus. Awukhomela uJesu izandla kakhulu. Awukhomela uJesu. Ungenza ngcono kawukhomela inkosi yamakhosi. Awukhomela uYesu izandla ngezisenkosi. Ingasuki endaweni yami yokulinda nalaphi imimoya ivunguza ngamandla. Awenze kanje bakhona uthi ngisize Nkosi ngingasuke endaweni yami yokulinda nalaphi imimoya ivunguza ngamandla. Ngisize Nkosi
Shout Scarlet si tu l'opères, l'outil,
Sabuya ngayo.